YouTube. En este video vamos a hacer un unboxing de la Zombie Strike Double Strike. Vamos a abrirla. Mira. Es un revólver de bolsillo. Eso es para hacerle aquí en la cintura. Las balas. Miren las balas. Y veamos cómo funciona. A ver, le jalas y sácale. Bueno amigos, espero que les haya gustado del video de hoy y nos vemos en el próximo video. Adiós.